Babila apa hinip nih, minum kopi dulu, ini hinip. Niat bakurban tuh babila. Ini apa kada ada kopi kan? Udah bisa kan minum? Oh habis, wah hancap pada nang tuh. Babila niatnya boleh di waktu sudah masuk bulan Dzul Hijjah. Tapi nang lebih bagusnya ketika hendak penyembelihan aja kalau wakil nah udah insyaallah bertahan diatur aja oleh panitia kurban. Terus lagi dalam madhab Imam Syafi'i, kurban ini adalah sunnah kifayah. Apa arti sunnah kifayah? Artinya sunnah nang apabila dalam satu keluarga itu sudah ada nang menggawi, maka satu keluarga tadi udah ditanggung oleh nang bakurban itu tadi. Misalnya si A nih beisi anak 12, bini seikong aja bang. Nah, lalu nang di antara nang 12 tambah 1 tambah 14 ekong. Kalau di rumah nih, rumah 14 ekong. Rumahnya kada ganal kada, cuman tingkat 14. Nah, lalu nang anak nang kelima nang bakurban. Nah, maka nang lain itu sudah terpenuhi kayak fardu kifayah juga tapi cuman itu fardu. Ada nang meninggal, lalu sudah ada nang menyembahyangkan di antara orang kampung tadi seikong berdua, maka nang lain itu sudah ditanggung oleh nang berdua itu tadi. Bisa dipaham lah, jangan salah paham kena oh ya bakurban itu soalnya fardu kifayah lah, lain sunnah kifayah. Ini tombol para hari raya Idul Adha nih lah, tarwiyah mudahan kawa puasa yalah, apalagi Arafah mudahan kawa puasa enggih. Hari apa kita tarwiyah lah, kita hari raya insyaallah hari Kamis, lamun ka Selasa tadi 1 Dzul Hijjah berarti hari Kamis hari raya, berarti Arafah hari Rabu, tarwiyah hari Selasa. Nah, Selasa puasa, Rabu puasa, Kamisnya jangan puasa. Kerajinan pulang, bingungnya malaikat. Nah, puasa aja malaikat. Jadi hari raya Idul Adha itu sunnatnya kena imbah subuh, jangan makan, jangan minum apa-apa dulu. Bebalikan hari Idul Fitri tadi. Kalau hari Fitri tadi kan kita sebelum sholat Id imbah subuh tuh ngopi kah, lapat kah, lalima tangkup. Nah hari Idul Adha nih bebalikannya, puasa kita, bukan puasa ada, maksudnya menahan makan minum, kaina makan minumnya imbah. Nah itu lawan juga pengurus nih dicari khotib itu nang kada lawas khutbahnya, batu pulang dicari pulang nang kawa dipesani. Maksud kawa dipesani itu anu pandiri gurunya, guru anu satu mata aja khutbah lah, kami hendak menyembelih sapi 100 ekong tuh. Amin. Nah pahaman ini amin jasiden. Nah nang kawa dipesaninya ada juga nang kada kawa dipesani anu apa nih di Kalayan tuh kejadiannya, dipesani guru nih nang tuan khatib tadi, anu tuan khatib anu satu mata aja lah, kami hendak menyembelih hari ini, pian khutbah satu mata aja, harau dilawasi sidin mulai Nabi Ibrahim lagi halus berkisah sampai menyembelih mumai gelisah penitia burit kasana kamari
Entah. Nang bagus itu satu mata aja. Kenapa? Karena supaya kayak ini sungsungi sembahyang idnya, khutbahnya semata aja. Entah. Nyadir ini atau bindang hari juga. Iyalah. Nyaring bani ihnya. Semata aja. Jadi waktu itu lawas ya. Nah waktu itu lawas zaman zuhur. Jadi kawa istirahat panitia dulu kan. Berbagi nyaman punya sungsung tuh. Nah sunat kifayah. Nah dalam satu sapi berapa ekor tadi? Betujuh. Boleh baniat bermacam-macam. Sebelumnya Bapak Ibu mohon maaflah, mun pian ada mendengar di lain belain apa nang ulun jelaskan, mengharap maklum karena fikih itu berbeda-beda. Jadi pian ambil aja nang mana nang tak kuat. Nah nang ulun tahu satu sapi itu boleh niatnya berbeda-beda. Saikung kurban sunnah, saikungnya kurban wajib. Kenapa jadi kurban wajib? Inya banadar. Aku nah mun biniku hakun aku bakurban. Hakun apa barang? Hakun apa kan? Sekalinya kabul. Nah bakurban wajib nih banadar nih. Banadar. Hakun apa aja pina merangut acil-acil nih. Hakun nama hafali juz amma. Seikungnya pulang niat yang lain, misalnya aku hendak umpat bakurban nih, hendak bersedekah narai, hendak dapat daging narai, hendak umpat berbagi daging narai. Nah itu dah. Dan lain-lainnya boleh, berlain-lainan niatnya boleh. Bisa dipaham lah, bisa lah. Enggih. Mun kada paham, angkat batis. Mun kada paham. Bolehkah bakurban atas atas arwah? Bolehkah? Dari pin aja dulu nah, boleh lah. Ada pin mendengar lah. Adalah. Jangan nunggu-tunggu aja kasih jawaban. Bolehlah. Bolehlah bakurban atas nama arwah. Mama kah sudah meninggal, abah kah. Nah, ada yang memadahkan boleh, ada yang memadahkan bahwa apabila diwasiati hanyar boleh. Nah kalau pahalanya boleh ya taros, kan mau apa nggak ada boleh. Yalah, misalnya pian abah meninggal misalnya, pian bakurban, lalu pian berdoa ya Allah, anu pahala kurban ulun ni ulun hadiahkan segen abah ulun tercinta. Nah, namanya Utuh bin Julak. Misalnya Al-Fatihah aja kita kan. Entah. Jelaslah. Jelas. Terus waktunya pulang. Menyembelih itu kapan? Awal waktu disunatkan menyembelih kurban itu awalnya adalah tanggal 10 Zulhijjah, imbah sembahyang Id. Jadi bila sungsung sembahyang Idnya, khutbahnya tuntung, sungsung juga begawian. Karena bila lawas khatibnya di luar situ nah atau parang penitia, artinya lakasi ampean. Makanya jalan tadi nang paham pandiri guru semata jelata sampai terakhir tanggal 13 Dzulhijjah, waktu sebelum tenggelam matahari. Apabila tak imbah asar bis data, jadi tanggal 13 itu terakhir data.
Lalu ada pulang pertanyaan, bolehkah berkurban, menyembelih kurban di malam hari? Suah pian menemui lah orang berkurban malam. Belum, hendakkah? Boleh lah. Hah? Ada yang tidak, ada yang kada. Nang mana nang bujur? Boleh lah. Hukumnya menyembelih kurban di malam hari makruh. Kalau tang pina salah sembelih, kawan ni lamak bejanggut pulang. Suara pina halus-halus sama makruh hukumnya. Seandainya digawi apa? Boleh, tapi makruh. Adakah nah anak mencobai malam? Nggak, uyuhan ngolola. Nyaman pagi juga ya lo. Pagi itu nasi gar, ya kan? Minum extra jus saya pulang. Sapinya minum hijau extra jus belawan tuh bang. Belawan, belawan, pokoknya belawan. Nah, Mbah tuh ada pulang. Ada 5 hewan nang dijadikan hewan kurban. Jadi kan sembarangan oleh anak pian bawa kurban soalnya pakai ayam. Mau 5 nih, 5 nah. Pertama unta, yang kedua sapi, nang ketiga kambing, nang keempat domba, nang kelima kerbau. Itu 5. Nah, 5. Itik janganlah. Ayo boleh nyembelih makan boleh aja, tapi bawa kurban kada boleh bismillah Allahu akbar. Nah, menyembelihnya pulang bolehlah bebinian. Suah lapin melihat bebinian nyembelih hewan kurban. Nah, kada suah, kada update pian nih. Kada suah lah. Kada suah sama betul kada suah juga berarti. Bapak mun ada halakian menyembelih bebinian, tapi seandainya bebiniannya jagau, ikam jangan binian tadi bila ada nang menyembelih unda timpas. Aku aja nang menyembelih. Kedua nih nang lakian nih, tahu di manakah barangai di manakah? Iya boleh seandainya. Pian misalnya ada ayam nih hendak mati hingak. Mahadang laki bisa mati sakaratul maut sudah. Sembelih pian lah. Tidak apa-apa, asal jangan membayangkan ampun laki pian aja. Nah, sembelih apa boleh aja bebinian boleh dan sah, ya kah? Nah, imbah tuh pulang bentuk kambing atau sapi atau hewan kurban tadi nang cacat bolehlah kita jadikan kurban. Kada boleh. Cacat tuh kayak apa gerang? Misalnya pian nungkar sapi baik sudah baik dari kandang itu apa namanya? Kandang sapi itu apa namanya? Lain kan ada namanya apa? Hah? Ayo betul. Stal itu kan menggaduh kambing sapi tadi. Dari stalnya sehat. Kau beluncat sapinya. Wah, sehat tadi bang. Nah, dibawa ke masjid Adabul Hafazah. Di luar maksudnya, kada di dalam masjid bang, di luar. Sekalinya sapi ini kehimungan, lawas dah mendengar masjid hijau itu yang mana gerang. Oh ini sekalinya kehimungan beluncat sapinya tadi, patah batisnya. Pertanyaannya, bolehkah nang asalnya sehat tadi lalu sampai di tempat patah batisnya dijadikan hewan kurban? Bolehkah? Kada boleh, karena cacatnya. Jadi kan saya bila mau membawa sapi di sini tulisi karena di mobil, di truk, pakai truk kah? Di truk atau pickup. Nah tulisi di pickupnya tuh hati-hati tuh. Jadinya hati-hati karena turunnya tuh. Nah dia bisa patah. Kalau diapai kena, ya kan? Lalu ada pulang pertanyaan nih, jam berapa sudahlah? Limpat kada?
Terus kah? Hadang lo. Kayak dikit lagi lah. Giginya patah. Sapi itu begigil adeng. Sapi itu begigil lah. Giginya patah. Sah kada diulah hewan kurban. Musuh. Fasih benernya. Apabila patahnya seiji dua sahaja. Tapi berataan misalnya iya lain ompong itu biji dua biji ini barataan giginya imbah di gurindanya kan paham juga barataan kada begigi maka ini termasuk daripada yang cacat. Ini maaf nih lah nang lain panitia nih kita sekedar mudahan jadi apa bendahara ilmu gitu mudahan dari khazanah ilmu kita. Nah apa tadi? Gigi tanduk sapi itu bertanduk kada? Tanduknya patah sebuting boleh kada diolah hewan kurban? Boleh karena kada dimasukkan termasuk daripada yang cacat. Karena pian pernah mendengar orang makan tanduk sapi. Nah ada pulang pertanyaannya sapi tuh maaf benar kelaminnya pagak. Sah kada? Jawabannya sahaja. Karena kelamin tadi kada danang memakan. Ayo, ini maaf pian nang sudah senior. Suah kepian mendengar orang mensop. Mun ilat sapi ada sop apa sop buntut, sop iga tuh ya ilat lah. Kada ada orang kada dimakan. Lalu ada yang memadahi kami seteja memakannya itu. Nah itu aneh kada tahu nang normalnya kada ada orang memakan itu. Bujur lah. Nah bujur nyoring bono bujur ya lah. Nah mbah tuh pulang ini kita ulun sekira ringkas. Nah ini nang banyak nih bolehkah kulit sapi nang dikorbankan tadi dijual? Boleh lah. Kada boleh munnya nang menjual nang bekurban. Tapi nang bekurban tadi mahadiahi segen panitia. Nah panitia kami bari pian tasarah pian je lagi hendak pian apai kah. Lalu panitia menjual lumayan duitnya kawa segen nungkar ekstra jos. Maka boleh. Kenapa? Karena kurban tadi ampunan sudah ampun nang bakurban. Lalu dibariakan oleh uang kurban tadi segen panitia. Nang kada boleh tuh kada ada ucapan atau akad membari dari nang bakurban. Lalu panitia ini berharat-harat menjual ke penadah. Di sini di mana penadah? Kulit sapi. Kalau kami di Kelayan ada di Muhara Kelayan tuh, jabul, batuyuk. Di sini di mana? Kadeda kan? Lalu kadeda. Mbah diapai kulit sapi itu diapai? Oh dibagi. Nah itu bagus juga. Dibagi sekian. Masyarakat oh dia tetak kah? Diulah cingur, jujur lah. Oh ya kan apa-apa dah. Nang masalah ini dijual. Lalu lagi pertanyaan ini nang penting juga nih lah, nang penting. Bolehkah panitia kurban diupah?
Sini diupah lah, Ustaz. Diupah pakai apa? Duit. Boleh. Diupah pakai duit. Nang kada boleh itu diupah dengan daging kurban. Misal nang menyembelih, apa bahasanya menyembelih? Jagal. Nang jagal tadi panitia upahi ulun menyembelih nih pakai kepala sapi. Segin ulun. Apabila ucapannya akadnya adalah upah, maka kada boleh. Tapi kalau ucapannya dihadiahkan oleh nang bakurban, maka boleh hukumnya. Sama-sama dijulung kepala sapi, tapi ini boleh, ini kada. Nang ini boleh karena inya dihadiahi. Nang ini kada boleh karena inya diupah. Mun hendak mau upah jua nang jagalnya, nang mau misalnya diupahkan manguliti, apalagi nah pokoknya nang misalnya diupahkan dah. Kalau di sini kira-kira berjamaah kalau lah masyarakat ya kalau menggawinya. Nah misalnya nih masyarakatnya menggawi jua, lalu ada panitia nih rasa kasihan melihat kelapahan, lalu hendak diupah. Nah hendak diupah tadi jangan diambil dari daging kurban. Mun hendak jua duit aja belain, seikung 50 juta misalnya. Nah wah ancap ulun mulai klien kesini tuh Pang ulun jadi menyembelihkan. Misalnya diupah saano. Seandainya daging jua dijulungi, itu daging kada boleh lebih daripada kebanyakan orang. Kan biasanya sebuting plastik itu berapa timbangannya? Berapa? Setengah kilo, banyak kan? Seperapat anggaplah, setengah kilo anggaplah ya dah, setengah kilo atau seperapat misalnya. Nah misalnya seitu juga ke jamaah nang lain seitu. Nah nang bertugas tadi panitia tadi seitu jadi bari kada apa-apa. Tapi mun bebanyaknya nih karena upah kada boleh. Mun hendak ini cari aman lah, cari aman daging tadi dibari juga, tapi nang kayak orang juga sama daging dibari belain duitnya. Nah duitnya nih misalnya 100.000 atau 200.000, kurang kah 300.000, kurang kah 400.000, kurang kah belum ada yang nyampe cukup nih 500, cukup kah 500.000 seikong misalkan secara hulu. Nah misalkan tuh berapa kah, misalnya seikong 1 juta misalnya. Nah duit 1 juta, rokok seselop, malah nyaman bener didengar misalnya. Nah daging nang kayak orang jua, atau misalnya biasanya bemakanan gak Ustaz? Nah bemakanan basalamatan dagingnya daging mana? Oh makanan biasa, ayam kah? Itik, oh intalo. Nah kada apa itu nang kada boleh ini daging kurban diulah sop tulangnya kah atau apa, pokoknya daging kurban murni dibagiakan. Karena apa? Karena buhan pian panitia diwakilkan oleh nang bakurban, maka daging kepala tulang itu berataan hak muslimin muslimat. Bisa dipaham? Kayaknya kurang waktu nih lah, kayaknya inggih. Kayak ini aja, kalau ada pertanyaan WA aja ulun lah. Misalnya ulun kada kau menjawabakan, ulun takuni guru ulun. Nah nyaman kalau ulun berisi guru Bang. Jadi ulun kada kau menjawab, hadangilah jalan, hadangilah takuni guru. Bila kau ulun mencari di kitab sarangan, cari di kitab. Koler mencari takuni guru, gurunya gaul juga kau di WA. Nyaman aja. Yalah, hadang lo. Ini ada lagi nang mungkin anang penting ulun sampaikan. Hadang-hadang. Ini
nang bakurban haruskah menyaksikan penyembelihan? Kada, boleh aja kada menyaksikan. Ini ada nang beredar di masyarakat, nang bakurban ya harus menunggangi sapinya dulu. Nang bakurban ini cocok juga temakan hoak. Nah, ditunggangi sapinya, dimongolinya. Padahal kada usah, kada apa-apa. Nah, mbah misalnya pian sugih. Misalnya pian sugih. Kada nyaring, misalnya pian sugih. Ya toh, misalnya pian sugih. Lalu bakurban di mana-mana. Oh, di Jakarta, di Aceh, di Jawa, di Solo, di mana lagi, di Kudus, di Samarinda, Balikpapan, Martapura. Soalnya dipuntik kada bakurban batal lalu. Sugih dipuntik, bakurban di lain dipuntik misalnya. Nah, kada harus pian menyaksikan penyembelihan tadi, tapi hukumnya sunat menyaksikan. Jangankan nang bakurban, nang kada bakurban gin sunat menyaksikan. Eta. Lalu ada pulang pertanyaannya, jangan memakai baju habang. Nah itu lu gak ada tahu amin itu dapatnya dari mana kan, itu ada pahulun inggih kakanakan lah kena jangan kena jangan pindah beparak lawan batis sapi nak lah hati tinjaknya bian, maka sapi itu bila meninjak gancang bian hidung pian bisa terpacol gitu nah. Hati-hati kalau pian anu begayan aja tinjaknya punya sapi itu kan muhanya di situ, batisnya dua di muka, dua di belakang lah. Lalu kita menggayai hendak menapak buritnya kan, batisnya tuh nak bisa meninjak ke belakangnya, walaupunnya kada melihat, mun kada percaya buktikan ya. Nah hati-hatilah nih kakanakan penitia, hati-hati jangan bina dibariakan kakanakan nih baparak lawan sapi itu tadilah. Kita jaga selamat berataan. Kena pelajari cara meikat kan ada di YouTube tuh, cara meikatnya supaya aman bian, supaya tetap hadir di majelis malam minggu. Ini karena timbul hilang seikung takuni apa tinjak sapi jana. Inggih lah. Kiranya insyaallah itu sudah artinya sanggup lah. Amun kada lengkap apa nak ulun jelaskan, silahkan takuni ulun di WA, takuni ja Ustaz Muhri atau Atta nomor atau paman birin, takuni ja ulun lah, atau pian bepesan lawan paman birin anu apa pertanyaannya, insyaallah mun kau ulun jawab sekira kita nyaman berataan. Nah, bapak ibu-ibu ulun minta maaf mun penjelasan hari ini banyak di masalah kurban lah. Nah, yang penting mudah-mudahan apa yang ulun sampaikan ini adalah ilmu, artinya menambah khazanah ilmu kita, dan mudah-mudahan seperti apa yang dibacakan tadi, setiap kita berbuat maksiat akui kita berbuat maksiat. Jangan sampai kita merasa bangga dengan maksiat itu karena berbahaya benar. Apabila kita menggawi maksiat lalu kita merasa bangga, jangan sampai. Atau kita menggawi taat lalu kita merasa kurang, nah itu yang perlu kita pertahankan. Merasa kurang sehingga kita ada upaya untuk memperbaiki diri kita. Mudahan kau mengamalkan, amin amin ya rabbal alamin. Afdalu dzikri la ilaha illallah, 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 sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim. اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم.
Ya Allah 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 Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. اللهم اجعل وأوصل واهدي وبلغ وتقبل ثواب ما قرأنا ما عملنا من الخير إلى روح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وأزواجه وذريته وآل بيته وعيتنا إلى جميع الأولياء والصالحين إلى الروح مشايخنا وأساتذة المعلمين إلى الروح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا إلى الروح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا إلى روح أربينة بنت محمد عيني وإلى روحي حجي أسمني بن خالدي وإلى روحي جوهرني بن نعيم وإلى روحي حسن بن مرئي وإلى روحي موليدي ميجو بن كسان مراوي ساونة بن Tarwi wa ila ruhi hajjah nafsiyah binti Haji Ali Yasin wa ila ruhi Ali bin Amit Yani bin Suryansyah hajjah Nur Jannah binti Syahri wa ila ruhi abi ma'rufnya subhanallah jamil awliya salihin ibadah. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wassi' madkhalahum wa adkhilna wa iyyahum al-jannah bighairi hisab wa maj'al quburahum rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al quburahum faratan min farin niran wa taqabbal hasanatihim waghfir sayyi'atihim rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Sallallahu alaihi Muhammadin wa alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Kita baca salawat nariyah dan surah Fatihah, salawat kamilah dan Fatihah dengan niat mudah-mudahan yang memakan intalu penerang hati dan banyu penerang hati mudah-mudahan dibukakan oleh Allah hatinya, diberikan Allah cahaya ilmu, cahaya iman ke dalam hatinya dan mudah-mudahan segala hajat kabul, segala urusan dipermudah dan mudah-mudahan apa yang dicita-citakan mudah-mudahan segera diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج بالكرب وتقضى به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمد ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب ووصل الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم على آله وصحبه في كل لمد ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج بالكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى
وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت رحمة عند الموت مغفرة بعد الموت اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب اللهم يا مولانا يا مجيب يا حاضرا لا يغيب توسلنا إليك بالحبيب تقضي حاجاتنا والمسلمين قريب ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Ulun minta maaf kalawasan malam inilah, mudahan manfaat bertahan amin ya rabbal alamin. Al afwa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.